sa loob? Sa loob. Sure. Ay, nakaganyan. Nakaganyan yung guys. So, si Charlie dito ko. Oo. Bakit? Anong play? Yung ganon, yung cross. So, di ba dito kayo? So, dito kasi ako. So, dapat tatakbo na. Okay. Kasi Charlie. Ah, dito lang sa harapan ko. Pero mataas siya dito. Okay. Get out! Go, game. So, mga play. Wala mga pasa. mga play, mga putang ina. Tignan muna natin ang pasa. Yung mga basic skills natin. Oo. Kasi paano tayo magpiplay kung bobo naman magpasa? Pwede tayong sumakses eh. Kasi stress naman. Stress naman tayo. Okay, go guys. Okay. Let's go! Aray, kung ba't basa yung kamay mo? Oo. Ay, pasok pala ako. Ano? Go. O, yung isa yung malinis. Charlie, pag gano'n, dito ka. Ha? Matigas? Matigas? Pero, Adi, di ba pag gano'n? Yung Hindi sa naman kabila ako. naman. Ano ba? Matigas ba yan? Iba, katulad ni Clarence. Hindi, okay lang. So, gano'n yung cross, pero sa harap ko. Dito ka papalo. Ito? Bago matagal na. Nice, sir! Yeah. Wow! Nice. Ang galing ng pasa mo, Fifi. Cross, ha? Yung katulad kay Clarence, yung kabila. Bilisan mo lang tumakbo. Ano yung ano? Dito pa kayo? Oo. So yung ganun, di ba? Doon ka palo. Doon ka papalo. Sir! Bilisan mo tumakbo. Eyes up! Ready tayo sa mga ganon. Pero sabihin mo din sila kung Okay. Cha! Happy! Wala. Sa akin. Lakas ng energy. Go! Balong error na! Lahat tayo mag-short. Nice up. Oh, Wow! Ba't sa libero mo talaga binigay? Guys, pasok service! Please, pasok service lahat. Walang error sa service. Nice serve! Yeah! Putang ina yan! Ako na! Nice one! Na! What the heck? Okay, pasa! Dito ka lang. Ay, okay na nam dyan. Let's go! Angie! Tara, abol! Let's go. Team. Follow. Habol tayo! Nice serve! Hey! Pasok lang! May mag-cheer tayo po, tangina. Uy, yours, tanga. Let's cheer. Ay! Tira! Yeah! Woo! Naku, Paula. Target lock. Motherfucker.
Trade? Oo. Oh. I pray for you. Paula, I pray for you. Ha, ha, ha. Touch! By touch! Yep, You're my only lover. Net! Oy, check ball daw. Harap ka na. Okay, let's go! Nice up. Nice up, Abby. Putang ina. Nice fix. Hey! Nice fix, Charlie. Ano yung puputuhin mo yung palo ni Charlie? Nice serve. Yeah! Nice one. Angie! Gago ka! Kino mo? Nice one, You got it? Yeah? It's okay. Wala din nila ito, wala na ako. Nice one. Ay, may pasama ako today. Let's see. Help it! Absorb too much. Yeah! Bocha! Guys, cover tayo! Hindi na ganun siya. Cover! Hindi ko nakuha. Putang ina. Nasa gilid ko na. Dito ka? Kung nakatatakbo si Shari, tatakbo sa likod. Sige. Nice up! Alright! Nice one. Fuck. Angie, push it for. Yeah. So we have time to switch. Nice one. Taka ng mga block. Nice serve! Hey! Yeah! Ni Masur. Sige, gawin sa. Sige. One good pass. Puto na! Go! Easy serve na talaga yun. Nice up. Ako na. Ay! Kate! Go! Akin. Nice one. Sumugod ako. I didn't think you'd hit that. I thought you'd tip it. Pasa! Go, Angie! Nice push. Nice up! Good pass! Opo. Uy! Gamitin mo yung block nila. Good pass! Nice. Bencho. Oh. Ay, block mo. Three! Yeah! Angie.
Ito, gamit! Gamit! Nice, nice! Ah! Nice one, Angie. Yeah! Woo! Nice one, B. Lamig ng katawan ko. Angie, run behind my back. Yeah, 9-1, okay? Nice serve. Go! Apa ba? Lakasan niya. Lang yan. Okay, one pass, one pass. Okay, sakto lang yan. Sige. Shit. Ay! It's okay. Okay. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Nice shot. Wow! Yeah! Woo! Good job, shot. At tara! Back to zero! Let's go! Oo. Layo, layo, layo! Kami. Nice one! O, depensa, depensa! Abi. Juan! Ah! Woo! Nice one, nice one! Butas eh, butas. Dubai. Diyan, butas. Jump. May butas yung kamay mo dyan. Grabe. Stop. Pauline! Ah! Yeah! Nice one. Chapa. Sabi niya, no, finally. Padaanin mo sa kamay nila. Dito ba yung halo-halo? Dito. Nasa, Ang bagay sa una, naka-warm up na yung dalawang. nasa Adam Sapo. May time talaga na bobo. Ba't kasi nagalo-halo? Akala niya ube. Akala niya kasi bola, halo-halo. Masarap daw halo-halo sa Baterina, guys. Namamasa. Nice up! O, kunin mo! Let. Let ka? Utak naman ni Colin. Uy, bakit ang utak ni Colin? Naghalo-halo eh. Ikaw. Ang pasok mo. Hey! Yeah! Woo! Nice one, Angie! Go! Akan! Sorry! Sorry, Angie! Angie, I'm so sorry. I'm sorry, Fifi. Wala ulit. Wow, gray! Nice up! Nice one. 5 ka? 5 ka? Gusto mo dyan? Let's go, Hira! Yeah! Woo! Sabihan mo din ako. Pasok service! Bilisan mo! Bob, kalal. Yeah! Woo! Bob, kalal. Bob, kalal. O, sa'yo, tama.
Close it. Hindi na. Oy, palit ka nga! Go! Palit ka. Ako na. Yeah! Grabe! Sobra naman. Wait lang. May blocking sila, so kailangan mag-cover tayo, guys. Ready. 4. Becha! Yeah! Woo! Pinababa niya pa siya. Atras talaga ako nakaganyan lang. Kailangan nakitang dikitan? Nice up! Yeah! Woo! Four. Oh, tatlo na lang. Hello. Would you buy? Nice serve! Free! Ay! Ay ba, push pa? Lapit ko pa! Lapit ko. Sabihin mo kay Eka. Babad. Takbo ka, gitna ha. Gitna. Go! No! Hira! Yeah! Woo! Utak. May progress naman. Oo. Alam mo yung period. Buti naman. Ay, no. Nice one, Clarence. Oo, hinap niya. Nice serve! Over! Nice! Tokla! Mabad, sorry. Malayo. Mabad. Okay. Next one. Okay, bawi. Oh, one pass. Yeah, okay. Woo! Ba, hindi okay. If it's like good, like, It's good. yeah.